Shalom, horas marihita saluna. Adora sutabigi turku jamita tapasada marohatta martang yang mahita. Dameni dibatana sumurusyan saluhu naroha. Ima mangaramoti ate-ate do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Diamudo ngasa porsiaon di bagasan Kristus Yesus. Turpuk jamita minggu kawaluhon dung terintatis 30 Juli 2020 imana tersurat di sada Musa biddu 20 walu mamuka maisian ayat 10 rodi ayat 22 sonoma didok disi alai borhak do anggo si Jakob sian bersebah laho tuharang. Jadi tolhas maibana tu sada parbornginan. Gabi marborngin ibana disi. Ainunga mate mataniari. Dungi dipabuak maka batu na di sini bahen halang diuluna. Laos modum ibana disi. Dungi marnipi maibana di ida masa datangga na pinaguhon tutano tolhas rodi langit ia ujung. Jadi ida ma saya marnai liju siani akka suruh-suruhan di dewata jong-jong digijang na ago Jehovah jala ninnado audu Jehovah debatani hukum si Abraham dohot debatani si Ishak iatano pinodoman mon lehonokku matuho dohot tu pinoparmo jala sobokon orbu ni tanoon sogot torok ni pinoparmo jala akarara mahamu tu hasudutan doho tu habicaran doho tu utara doho tu dangsina jala dapota pasu-pasu sogot nasa marga na di tanoon marhiti-hiti hodo pinoparmi idama saya dongan aku jala ramotaku doho manang tu dia peho mangalaka jala togi honokku doho mulak tu tanoon aidang tadi konokku ho da jolo saat hubain nahu parbagai tu ho dungi tersunggul masih Jakob sian namudomi jadi di dokma inganan ni Jehovah doon HP sopa moto aku jadi mabiar maibana ni nama nasokal situtudo ingananon daktar bay soon bagas ni dibata jala baba pitu ni langit dungi hehe masih Jakob sogot manuguk nai dibuat mabatu pinar halang hulu nai jala dipajongjong bahen partinadaan jala diuseho miak tu gijangna dungi dibae maguarni inganani betel manang bagas ni dewata lusdo guarni hutai anggo naselaung dungi marbaga-baga masih Jakob minna do molo didongani jala diramuti di bataau di dalan nahu dalanion jala dilio diau sagu-sagu si panganon dot ulus si parulus sonoton jala marsonak-sonak ngamulak ditogihot tu bagas ni damang saya Jehovah ma di batakku jala batu
na hupajongjongon bahem partinadaan ima gabe bagas ni debata jala sudena ni lihom mutuau parsapuluok kumai tuho ido yang gosahana dia mudo ngasa porsiaon darong jolma na sempurna dukon ni Tuhan Yesus di portibion nakpe sikop di ibana hamuraon hageabion hasangapon ni jolma nakpe nang marpangka na tibu manang pejabat na mora na gugusahali pe na pastido sudiadong hahurangan kelemahan nang hasalaan galup jolmai jala juk do nasa jolma na marhagalian manang marhahurangan talumubi ma na mangulaw hasalan gabe sesongon na dilili-lili manang ganggu rohana gabe tubuh maroha biar laos berupaya ibana pahulang diri manang melarikan diri asal unang dituntut hasalaan neh dia mudo kasa porsiaon tarsongonido dan yadupan si Jakob di Turpukon diakui mana ro jala disadari si Jakob do nasala ulau nabi nahenna maradopon hahana si Esau nama jalo pasu-pasu anak buah baju sian amana si Ishak dagas so mati depe amanai si Ishak. Jadi dung ape pasu-pasu ni amana itu si Jakob gabi tubuh ma paniburu do rimas ni hahana si Esau laos tubuh tahi ni rohana nang mamunu ang ginai ima si Jakob hape barite tarbotik di boto inana si Rebekka laos di pabotohom may si Jakob asa borhat ibana litun melarikan diri tuhuta ni ibotona manang tulangna silaban dia mudo kasa porsiaon ikko borhat do si Jakob tu hutan ni tulangna silabat tu padang Aram mulu mangyuton di ayat sada alainak pe di bagasa biar rohani si Jakob borhat jala di boto amana nang inana doi huta halitunon na nekon di pabotohod doi tu naturasnei marhite inana nak pabuahot tu si Ishak jala di bagasa Turpukon naturasnei nang apala pabotohod tu hahana si Esau nalitun anggina si Jakob jala di pardalanan madapoton huta ni tulang nai si Jakob pe di paburhat naturasna di bana ala roha biar ala marhagaliun luja ganggu dangadong behasonanga di bana lahu meninggalhon hutana meninggalhon naturasna lahu madapoton huta ni tulangna nasuhiado pe di dalani jupai siap pardalanan si Jakobon idaut tatama takas padonganion jala pangodian ni Jahuba di ibana laos ido nang idaut ta di bagasa Turpuk jamitaon pabuadang pasubun ni dibatasi Jakob di bagasa biar musisau manang terhapi gali dang marhasonangan rohana alai di paturu di batado dirina tu si Jakob pabua di batado nama dongami jalan nama ngodihon ibadah. Kedua dia mudo ngasa porsiaon sian naso pamotuan jala panagaman niak kana porsiai do cara ni dibata mangaramoti do mangodihon uriana. Laos ido nama sa di tonga-tonga ni parulun si Jakob dungborha ibana sia berseba lau tuharan dalan nalitus sian utara. Jadi laos marbornya ibana di si ala kondisi matanyari penung amate. Dina supar marpakirimon ibana do dina supanagamanna ditiki na tarpodong ibana di bagasan kondisi na loja di bagasan kondisi na biar usisaon marningot na masa di muluna
gabi terpudum jala dinamudumi marnipi may bana jala di bagasan ni pinay di idai mana masa datang na tibo siya tano sa tolhas tu ujung ni langit. Jadi laos di idai mana kasuru-suruan ni bata marnaik miju tangga nani danai bahwa adong ungkap dalan tu surga sian portibion sian tafsiran nida nadeba madok manghuto tu hata ni bata na tersurat di Yohanes 14 ayat 6 didok Tuhan Yesus audu dalani do asitonga do hanguluan dang adong nasahat tu amai ia somarhitiau tangga madapoton amai ima Yesus suruh-suruan na marnaik mijuri naik turuni menggebaron na mangula do aka suruh-suruan ni dibata makubasi tuakka anak ni dibata nadong di portibio. Na patulo dia mudo kasa porsia di bagasan ni pisi Jakob di idai bana jongjong Jahuba jala di patadao dirina tu si Jakob molumani hutton ayat 10. Parnidani si Jakob dinipina bahwa na Roma ima di bata. Iseru di bata nani roknai ima di bata ni puna si Abraham, di bata ni amana si Ishak. Laos naing madok audu di bata ni si Jakob. Jadi siat turpukon di patadau di bata do hadirionna bahwa marhuaso si tutudu di bata sian narubi satu partitiano. Jala di patuduhur di bata dirida tu si Jakob. Asadong pos ni roha hatugun hagugodo haluaon ni si Jakob. Ala na di bagasan hanggaguon ni roha mana. Jadi siap panadaw ni di bata tu si Jakob pabua. Naung ditad dari bata di bana ima. Oparan ni si Abraham dot oparan ni si Ishak. Jala naik pas-pasuan ni di bata di bana. Jala songot turu-turu may pabua siyan na jolo dakya lupa Jahuba di akka ng jido jala na pinilit na sa tuaka pinopan na. Dada holan panadayon diri di bata alay asapos rohani si Jakob ala di bagasan nipi na ni Leon di bata do tuy mana ima pasu-pasuna tuaka pinoparna tutano nabi noduman nanakin naktu portibion asa tarpasu-pasu ala ni ibana di beni dia mudo asa porsiaon di bataru padan na ima padonganion pangaramotio do pangodian ni di bata laos idul gabi ujahan di jamita di minggu sadario dungi di bata ma muse padan na tu si Jakob mabu adang pasubuon ni dibata si Jakob nang akka poparanna da jolo pasahaton na nasida akka baga-baga nang badan na pinasa ni dibata tu si Jakob ido di ayat 15 dilo. Na papato dia mudo sa porsia duksay dibata pasahato pasu-pasu do padan do baga-baga na di bagasan nip ini si Jakob gabi tersungguh may bana seolah-olah dang dibotoi mana sa sitong na sungod dia akan namasay tarsunggu libana ala ni ganggu ni rohana lo na perjuli gabi mago ma sopamotuan ibana siap biari gabi mago ma persoalan luja persoalan ni rohana na somarhasoan nakin ala nung ngajupang do debata ala naneng dapo tapasu-pasu may mana siat debata marhite debata ni upuna si Abraham do debata ni amana si Ishak alani Maria mudo sa porsiaw marhite inganan na ni dok na di puruman na nakin didok may ibabe inganan ni bagas ni debata jala baba ni pitu ni langit ala memang ido piparjulu sahali si Jakob pajupang debata ni opuna do debata ni amana. Jadi duk tersungguh libana duni gabe pitor humalapu libana hehe manogo patupahon partinadaan manang tugu laos dimiahi batui asabadia jala
di bae maguar ni inganani betil manang bagas ni ribata atau rumah Tuhan. Dan adong be di bagasan gagu ni roha be mana. Duk salpu di mana marnipi dan dung jala duk tersungguh di mana lupa masa luna dang di bana be akka ganggu ni roha. Nah, palimau dia mudo asa porsiao, sasitong na humurang dope pangatusion si Jakob taringo tu pasu-pasu adora so di jalo mana pasu-pasu ni Tuhani. Seolah-olah pasu-pasu wi polan mamikiri hamurao hagabion asangapon di portibion. So naung di jalona pasu-pasu isian amana si Ishak. Ape sasitong na dang jupang asonangan. Dang jupang ketenangan jiwa nang todi dupe di jalo pasu-pasu ni dewata baru pe las rohana jala dapotan baga-baga imana si dewata adong mah di rohana ketenangan sonang marohana alani dia mudo asa porsiam pasu-pasu si dewata dada hulan makataon hinarik kok ningulu ni haportibion alai do hinari kok ni partodio dungadong ketenangan ni rohani si Jakob gawe tubuh mah baga-baga nang sakat nauli ima menjadion debatani si Abraham si Ishak gawe debatana dungi dipilih madirina bahin pakubasio tu hinari kok ni ulau ni debata di portibion jala dibais ada baga-baga hamulatio ni rohana marhite napasahatum pilihan sapar 10 natu dibata bain hasangapon di dibata bahwa dihapursiai rohana dibata nama masu-masu muluna dia mudo asa pursiaon son hahonaan ni tupukot di tonga-tonga ni panumumiton ni ngulutta mulut abernya kana masa di tonga-tonga na umaliang senadong do dalan diri bata marningot madongani doho mangudihon huriana setiap jolma pasti adong do kekurangan kelemahan dan kesalahan alaina pasti setiap na mangulaon hasalaon manang biar ni rohe ganggui diupayahod do ditikki nama saya lahu melarikan diri alai tengok mak pabahenan ni di batas ona tu si Jakob marhiti ni di bagasan hagalion ganggu ni roha narotu di bata ujungna diurupi di bata dilion gugut di bana nasupa motuanna nasupa nagamanna di pasu-pasu tuani ibana namangiu dia mudo asa porsion manotong do di bata mangaramoti madongani jala mangudihon huriana pasu-pasu pada nang di baga-bagaw di bata pasti do terjadi di bagasan akana maka persaibana alani songo si Jakob peparani si Abraham si Ishak nang kita pe hok do di pasu-pasu di baini dang palo ason ni di bata na terpilit jalan na terju mengadupi paru kilon salahna alai manuktong do di bata madongani jala mangudihon ibana namanya dia mudong asa porsiao golu nalam dumenggan dia dopan ni Tuhani ido nanai si luluatta ido nanai si ulahonotta adong do jolma na lupa di pabahenan di dibata di tonga-tonga ni muluna ujung malua ibana sian ragam nyak kaparukilon nang mara parsahiton kebangkrutan turun jabatan do akalana asing jala jujutat do pejolmei ro tu dibata ujung mangadupi parsitaon aledung malua sia sitaon wani lu badu ibana tu dibata ita nyon marhite tu pukon dipangido tu hita molo dung tajalo pasu-pasu sia dibata marhite nama dongani hita nama ngodiho kita dinasa ngudutta nang ulauta ikum mangudu mahita di bagasan ngudu nalam dumenggan di adopan irbata marningo di sudi pabahenan na tuhita gudang nueng carat ta patupau na dumenggan di adopan itu hata ima marhite na mameliho diri mangulaun akka ulaw nariko di keluarga
mangulaun akka ulaw na dingga di tonga-tonga na humaliang mangihutton naung diaturhon jalan na dihalomot Tuhani marhiti huriana atong marugo mahita di pasu-pasu di bata mahita di ramoti di bata mahita jala diodi ngulutta imana mapangodingata di nasa ka namasa di tonga-tonga ni parulata amin martang yang mahita ali Tuhan di bata amanami marhite-hite Tuhan nami Yesus Kristus pasu-pasu mahatami Tuhan nagawi bohal di partodion nami asa hobar tulong maniruham nanay sulon nami asa dibui Tuhan budu tihame kaulon nami atong ramoti mangulo nami udio mami Tuhan di nasa pardalanan ni ngulo nami yon di bagasan Yesus Kristus kami martangyak tuho amin. Shalom oras madihita saluna. Amin.